Danke schön. Au. Hier, cool. Dann fahren wir da das Mühl mehr in der Woche. Schwarzer Ring, oder? Ja, er geht davon. Dann bin ich geflogen, dann ist er landen, dann werden wir echt gehauen. Ja, dann werden wir alle Pannen, dann werden wir die Gründe machen. Alles klar, dann. Ich gehe schaffen Recken, wenn ich dann landen muss. Wir brauchen echt die Röhre. Ja, það er enginn að borða, það er alveg hellingu til og... Ja. Borðar þetta eitthvað, borðu þér ekki bara? Jú. Ah, brunson er heit. Já. Það gerir hitting hér því. Það er hitting, það er hitting. Hérðu, það er hindallir, já, hnífur. Þar þú hnífur? Það er eiginlega hérna. Já. Þeir eru fáður. Hvað þarf hann með það? Já, þetta er laust, ég er bara tíkið hennið. Þetta eru svona skringilega hlottast að öðrum einn. Þetta eru næðist við hinni. Var þetta ekki fleiri ekki að það? Ekki, það er tíu ekki þetta. Alveg hafa ekki þú. Ég held ég vilja fóið bacon á pönnuna. Má fá smá fyrir, það er bara þessi búinn.